Shiga hkap madat la nga ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mu ga. 2026 ning, July 14, lamu kap shata, jahtum ta htum tingmyit ya shani lu la ja ai Laiza TV a buga shiga ni hpe ngai Maram Hpraw Mai kawn hti shana sa wa na re. Uru ginwang ginjaw, Hpakan ginwang kaja, gasat gala majan n nga ai rai tim, State Commission dap gaw July 14 ya shani, jet nbungli lahkawng hte bawm masum lang sa jahkrat gasat ai lam nga ai hpe chye lu ai. Tada-U nbungli jap hte Homalin nbungli jap kawn rawt ai jet nbungli lahkawng hte shana maga 2:00 manit 50 PM ram hta bawm lahkawng lang sa jahkrat gasat nna, 3:00 PM ram hta kalang sa jahkrat gasat ai re hte, rocket hte mung gap gasat ai re lam sagawn chye lu ai. Bawm jahkrat gasat ai majaw, dum nta langai hten za mat ai rai tim, masha hkra hkala ai lam gaw n nga ai re hpe mung sagawn chye lu ai. Hpakan ginra kata gasat gala majan n nga ai shata mi ram na sai re. Myen hpyen State Commission dap kawn gaw mare kata hpyen kasu hkawm ai lam, lai wa lai sa mung shawa ni hpe laja lana jep ai lam galaw ai rai tim, lagut damya gaw grau law jat wa nga ai majaw, ginra kata shimlum lam n nga sha n-ga, galaw lu galaw sha lam hta mung grai yak hkak nga ai lam, shi saw Uru brang shiga jaw da ai re. KIA masat 11 dap ba, masat 12 dap dung, Shwigu ginra kata, Lambraw Yang mare kaw, July 13 ya shani, 12:00 PM ten hta, KIA pawng bawng hpyen hpung ni hte State Commission hpyen hpung ni gasat poi byin ai lam na chye lu ai. Shwigu kata dap dung ai Hkalaya 516, Hkamaya 602 hte Tatma 808 kata na, Hkamaya 378, 416 pawng bawng hpyen hpung ni gaw, Lambraw Yang mare, Nga Lan Sung Lawu, Shwi Chyap Hpa, Hpunggi Jawng makau mayan de htu lung wa ai majaw, KIA pawng bawng hpung ni hkap shingla gasat ai kawn gasat poi byin wa ai re lam, shawng lam lit nga ai ni shana wa ai kawn chye lu ai. July 14 ya shani mung, Tada-U kawn rawt lung wa ai woi htoi nbungli langai, Nat Hkat Tawng makau grup yin de bawm 26 lang wa jahkrat gasat ai lam nga ai rai nna, mung sha hkra hkala ai lam nga n nga hte, dum nta hten za ai lam nga n nga hpe matut sagawn nga ai re. Shwigu ginra kata de KIA pawng bawng hpung ni hte State Commission hpyen hpung ni shani shagu laknak kaji kaba drone ni hte gasat gala byin nga ai lam shi saw Nmau Shi shiga jaw da ai re. Hpyen yen dabang kaw na tinang mare buga de bai wa let, Isun hkauna wa shachyen shaja nga ai nawku sut ngai mare ni, dai ning marang grai law mat ai majaw, Isun hkauna hpe atsawm n lu galaw mat ai lam nga ai nga nna, ginra masha ni tsun ai kawn na chye lu ai. Dai ning 2026 ning hta gaw, Isawm Inat jen kaw nna marang grai jau htu mat ai majaw, mare masha ni ihkyen da nna, n lu nat n lu sawm la mat ai lam ni nga ai majaw, nkau mare masha ni gaw hkrang i n lu galaw mat ai lam, ginra masha langai ya na zawn tsun ai. Yi ni mung, sungkang yang gaw lu hkyen hta ni tim, nat la na ten nan n lu ai marang wa, lani ni ni kan hpawng sai ngu tim, bai htu madit kau ya ya re rai marang e gaw ya, hkrang i galaw ni man n lu, sawm ting la ai ni she law mat ai, dai rai majaw ya gaw, dan e yi lu ai ni gaw yi hkan mam jang n bang sai, wora tsi ni gat di na me e, chyingnam bang yu na nga di na, amyu mi hku n byin ya, amyu mi hku rai na shakut sha nga hku rai nga ai. Dai zawn hkrang i hta mam n lu bang mat ai majaw, kadai mung kadai tinang mai byin ai hku, dinghku kata shang gumhpraw kaji kajaw sha pyi lu na matu, mam a malai chyingnam gat na matu, bai hkyen lajang nga ma ai re hpe na chye lu ai. Mare masha law malawng gaw hkauna hpe grau nna n-gun jat galaw let sha nga ai rai tim, dai ning na marang a majaw hkauna galaw ai hta ja gumhpraw arang shatai ai chyinghkrang ni mung hten mat ma nna, pru shadang ni grai yawm mat ai majaw, gumhpraw arang ni sum mat ai lam byin nna, hkauna htu nna n lu galaw mat ai hte, mam hpe gat nna hkai ra mat ai majaw, mam pru shadang mung yawm mat na masa nga sai nga nna, myit tsang nga ai hte yak hkak lam ni hpe matut tsun ai. Chyinghkrang hpe she arang shatai, hkauna shang na arang shatai di na galaw sha ai mare rai nga ai rai yang gaw, chyinghkrang i e sin pye majang ya, dai ning gaw hkaw na galaw ni mung, ndai jak hte galaw re ngang arang law law ra ai, shawt ai galau ai ten hta gumhpraw bang na she shawt galau la rai di na, galaw sha re gaw ya, dai ning gaw, amam ni mu manung nga maning na ten hta e hkaw na galaw ni, nhtang hku byin mat ai re majaw, dai ning gaw, chyinghkrang kaw na gumhpraw n lu re majaw gaw, hkai ai lam hpe mung, n galaw sai, kalang lata ai, shawt na masit na ai, dai hku sha gat kau rai na she lu galaw masai hkaw na galaw ni a matu gaw, grai ningra masai. Nawku Sutngai mare masha ni gaw hpyen koi yen ai kaw nna, wa ai laning mi jan rai nga sai hte maren, maga mi de mare gaw sharawt bungli ni de mung n-gun jat galaw ra ai hte, maga mi de gaw kambau magam bungli ni a matu mung, isun hkauna ni hpe mung n-gun jat galaw nga ai hta, ya na zawn lamu marang ni a majaw galaw lu galaw sha lam hta grai yak hkak mat ai lam sagawn chye lu ai. Ya jen Nawku Sutngai mare kata kaw mare masha htinggaw 30 daram sha naw wa nga magang nga ai rai nna, mare kata ma ni a hpaji rawt jat galu kaba lam a matu mung, laika hpaji jawng hpe lapran tsang jawng tsang 6 du hkra hpaw sharin nga sai re lam hte, ma ni a hpaji lam ni hta mung, ja gumhpraw hte mayak lam amyu myu naw nga nga ai lam, shi sawk Mai Za Yang Salum shiga jaw da ai re. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai, tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga.